Bueno, estamos ahorita en Laurel Ridge Trail, aquí en Beaufort. Ya hemos estado aquí antes, pero venimos a hacerlo otra vez. Son 4 millas y les voy a estar enseñando las mejores partes del trail. Okay, so sigan conmigo. 10 minutos en el trail y vamos llegando aquí a esta área que es como un pequeño lago, ¿verdad? ¿Qué te parece esta área, mi amor? Está chida. ¿Está chida? ¿Está chingona? Ok, prosigamos. Puente de madera que está aquí. A ver, échale, córrele. 1, 2, 3. Está chingón, así es como se mira de este lado. Pasa a través aquí de los wood. ¿Todo bien? Estaba donde había una piedra, ¿no? Como una montaña de piedritas, ¿no? Sí. Ahí arriba. Ahorita la vamos a ver si pasamos por ahí. Creo. Si no mal recuerdo, estaba aquí cerca. Aquí pues la gente que pasa pone su piedrita, ¿verdad? Pero parece que la última vez que la vi estaba más grande. Pero ya le dieron en su madre. No se olviden de seguir las marcas blancas. Están a lo largo del camino, como las pueden ver aquí. Ahí está. Ok, prosigamos. Pues ahorita son las 8:30 de la mañana, pero está saliendo el sol, como podrán ver aquí. Se pueden venir a hacer ejercicio en la mañana para estar en forma como yo y como esa mujer que va acá enfrente. Bueno, esta es otra parte aquí del trail. Ya llevamos 20 minutos caminando. ¿Verdad? Pueden venir aquí desde las 8 de la mañana. El parque abre a las 8. Vengan aquí, pónganse en forma. Acá como mi vieja que va aquí enfrente. ¿En forma de qué? En forma de barril. ¿Dónde estamos pues? Lake Lanier. ¿Dónde? En Laurel Ridge. Sí, pero está en Georgia. Sí, claro que está en Georgia. Estamos en Georgia. Pues sí, pero ¿verdad? la gente Pero no sabe dónde estás. pues ni eso nosotros sabemos porque Ay, llegamos, ya, córtale. porque llegamos con GPS. Uy, no. Entonces, pues como sabrán, yo les cuento que tenemos poco aquí en Georgia. Y pues estamos todavía descubriendo aquí las bellezas naturales. Aquí Gracias. como Gracias. de nada. No. Lo único que sé es que aquí se llama Beaufort. Y estamos aquí. Este trail se va como, le da la vuelta al Lake Lanier, ¿no? Algo así, ¿no? Y Sí, le da la vuelta al Lake Lanier, sí. sí, claro. ¿cómo llegamos? No sabemos. Usamos GPS todavía, ¿verdad? So, búsquenlo en Google o donde quieran. Laurel Ridge en Beaufort. En este punto llevamos 1 milla y esta es una de las primeras vistas. Miren nada más, qué belleza. Dije qué belleza. Ok. Aquí otra vista de Lake Lanier. La última vez que vine el agua estaba más arriba. Al parecer parece que está un poco seco el lago. Y si quieren venir acá a pasar un rato de intimidad, no de intimidad,
si quieren venir y pasarse un rato agradable con su novia, con su esposa. ¿Ya prendió? Ya. Aquí hay unos venados. No sé si se alcancen a ver, pero voy a tratar de acercarme a ver si los ven. Ahí está. Me está viendo directamente. Oh, ok. No sé si se haya visto en la cámara, pero ahí estaba. Ok, vamos a casi una milla y media y van a llegar aquí a este parque. Está aquí. No sé ustedes, pero a mí estas escenas me encantan. Estar aquí a esta hora de la mañana, cuando está saliendo el sol, estar aquí entre la naturaleza. Son unas cosas, es una de las cosas que me encantan. Me encanta estar acá, descubrir nuevos lugares, nuevos trails. Es bueno para el estrés. A mí me gusta mucho estar acá porque me ayuda mucho a relajarme y pues más que nada uno también está haciendo ejercicio. Miren nada más, qué belleza. Estamos en octubre, ya las hojas se empiezan a caer. Recuerdo que vinimos el año pasado y si vienen en el verano, todo esto va a estar bien verde, más bonito. Ahorita está muy seco. Llevamos aproximadamente 2 millas. ¿Y qué? ¿Cómo has sentido el trail? Bien chido. No puedo hablar. Si hacen mucho hiking, les gusta caminar, hacer ejercicio, pues no va a ser ningún ningún reto este trail. Si nunca has hecho ejercicio y quieres empezar, me imagino que 4 millas es mucho, ¿no? Nosotros solíamos caminar mucho. 10 millas, 8 millas. Sí, lo máximo que hemos hecho, ¿cuánto es? 16. 16 millas. Okay. Pero como dejamos de hacer, A empezar de nuevo, ¿verdad? otra vez. 2 millas con 14. No, con 14 no. 2 millas, un cuarto. Se dice si es un cuarto, ¿no? ¿Cuánto es un cuarto? A ver. ¿Eh? No sabe, por eso. Un cuarto es un cuarto. Un cuarto de milla. Donde te duermes allí. Donde me duermo hoy nada más con lo que sale esta mujer. No fuiste a la escuela, ¿verdad? Sí, estaba cerrada. Sí ibas, pero no te metías, ¿eh? Miren qué chulada
de paisajes. Vénganse para acá, es gratis, no tienen que estar allá en el mall gastando dinero, en los restaurantes. Sí, hay otras cosas que se pueden hacer sin gastar dinero. Miren qué belleza. No hay mucha gente ahorita a esta hora del día, pero si vienes un poquito más tarde, como a las 11, vas a encontrar mucha gente ya en el tren. Ok, dice mi vieja que no son restaurantes. ¿Cómo es? Oh, pues, ¿Cómo es? restaurantes. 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 ¿De dónde eres? Yo de allá, donde mismo donde eres tú. Yo de allá, donde mismo donde eres tú. Yo soy de México, ¿y tú? También, Ok. también. ¿Y en México decimos restaurantes? Pues yo creo, pues tú estás diciendo. Pero ahorita que corté dijiste, no son restaurantes, son restaurantes. Sí. Ok. Pero es como una... Ay, Santa María. Ok, bye. Bueno, pues por andar grabando ya me dejó. Oye, ¿vienes sola o qué? Oye, allá en México, ¿a qué hora salías por el pan? ¿Eh? ¿Salías por el pan o por el mixtamal? Por el mixtamal. El mixtamal. Ándale. ¿Eh? ¿A qué hora te mandaban a Molino? ¿Eh? Mira, no hace nada, mira. Ándale. Ah, ya te lo vi. No sé si se alcanza a ver, pero ahí anda una manada de venados. Más se joda para abajo. Más se joda para abajo. Mi amor, cuéntame de... De mí. Sí, no, de México, ¿cómo criaban animales allá? ¿Qué animales tenían? Teníamos vacas, puercos, borregos, chivos, caballos. ¿Qué les das de comer? ¿Maíz quebrado? Sí, alfalfa. ¿Qué más? Molido. Molido es el trigo. Ujú. El trigo lo muele y se Ujú. hace como un polvo. ¿Ok? Ok. Ese es el molido. Y eso se lo das a las vacas. Antes de que coman les das poquito. Y ya después les das la alfalfa o le das las pacas. Unas pacas que están como en cuadros. Así se llaman pacas. Pacas, ajá. Como la canción Pacas de Aquilo, Ay, mira. ¿no? Es largo esto. Mira que largo. Caminamos. No sé si oyeron eso, pero parece que a veces se rompen ramas de los árboles y parece como que te va a caer encima. Pero si vienen caminando por aquí y oyen como que se rompe una rama, como que se está cayendo un árbol, no se asusten. No, yo sí me asusté, pero para que no se asusten ustedes. Voy a aventar uno de estos porque siempre quiere ir a... Nunca me espera. Y miren, cuando vengan por aquí, asegúrense que no esté muy vientoso porque les puede caer un árbol de estos encima.
todo el tiempo se caen, pero las probabilidades de que te caiga un árbol mientras estés acá, o sea, venado. ¿Dónde? Atrás de ti. Wait. ¿Ya los viste? No. Mira, atrás de mí. Oh, ya lo vi. ¿Ya lo vieron allá? Bueno, eran dos. ¿Y aquel grande? Pues ya ves, te digo que no fuiste a la escuela porque ni contar sabes. ¿Cómo que eran 3? Y ahora son 2. O una de 2. Eran 3, pero acá eran 2. Ok. Si deciden venir aquí a hacer el trail, a mí me gusta, por ejemplo, comer bien en la mañana, o sea, un buen desayuno, coman bien para que tengan las energías. Tráiganse una mochilita con agua, con algunas galletas. Yo no traigo nada porque pues me la aguanto, ¿verdad? Pero si es tu primera vez estoy saliendo o haciendo esta clase de trails, es recomendado que lo hagas, ¿ya? Siempre trae tu celular contigo en caso de emergencia, ¿verdad? En caso de que te salga el pinche Jason o el Freddy Krueger por acá, como podrán ver, o sea, no hay nada a mi alrededor. Pero pues, si eso te asusta, eso te va a detener de venir a estos hermosos lugares, ¿verdad? Y al cabo pues son muy seguros, o sea, son parques aquí de Georgia. Mucha gente los usa para hacer ejercicio todos los días. No soy muy seguido de que pase algo malo por acá, ¿no? A veces vienen muchas familias, vienen mujeres solas, ¿no? Hay gente corriendo. No traigas tu bike porque aquí no dejan meter bicicletas. Este es Las huellas de los venaditos. esta es una de mis partes favoritas de aquí de este sendero. Se puede apreciar aquí más el río. Miren nada más que vista. Hermoso, ¿que no? Miren nada más. Bueno, me parece que mi GoPro se me va a acabar la pila. Pero bueno, esta es una de las mejores vistas aquí de Laurel Ridge. Voy a tratar de grabar todo esto antes de que se me acabe la pila. Y pues son 4 millas. Son 4 millas, está precioso. Les recomiendo que lo hagan. Como les dije antes, para divertirse no tienen que estar gastando dinero. Hay muchas cosas que pueden hacer gratis, como salir a caminar, hacer ejercicio, desestresarse. Especialmente aquí en estos lugares no hay ni una persona. No hay absolutamente nadie ahorita. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 4, 5. ¿A quién le gusta subir escaleras? Si no te gusta,
vas a sufrir en esta parte del trail. No son muchas, pero si no tienes buena condición, como yo, que la estoy perdiendo, te va a costar un poco. Pues así se ve la escalera que acabo de subir. ¿Qué? ¿Por qué te detuviste? ¿No puedes? Ya no puede. ¿Qué? ¿Una agüita? No traen una agüita, no manches. ¿Una cervecita? Bueno, pensé que se me iba a acabar la pila, pero al parecer todavía está en rojo y sigue grabando. So, vamos a darle hasta que se acabe. Si no me equivoco, nos han de faltar unos 15 minutos más para las 4 millas. Let's go. Ya casi llegamos. Ok, esta es la última parte aquí del camino. Allá adelante está el estacionamiento. Recuérdense, abren a las 8, cierran a las 5. Asegúrense de sacar su carro antes de las 6, porque si no se lo van a llevar. No, antes de las 5, si no se lo van a llevar. Okay, no hay cargo para entrar aquí. Y voy a poner la dirección de cómo llegar aquí abajo en la descripción. Ok, hasta luego. Bye. Bye.